Snăn alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang đŭng săp blŭ anei Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah. Msĕ si drei ƀuh ƀuôn sang yang ƀuôn drei anei wa ñu. Ƀrư̆ hruê ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, ƀrư̆ knŭk kna klin ngă jhat ƀai kơ klei đăo. Si ih lŏ bi mĭn klei anei. Djăp anôk, djăp krĭng, djăp msĕ si Dak Lak, Gia Lai, Phú Yên drei ƀuh anei. Si ih ƀuh klei anei drei pioh lŏ msĕ si đối phó hŏng cộng sản. Ok. Yua anăn bni bi pang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, wa ñu mâo tơña kơ bi pang prăk ană ƀuôn sang ta ară anei rŭng, klei rngôt hnĭng, čŏk hia grăp hruê mông ta ih lĕ. Yua leh. Djăp plei djăp anih. Săm tlei anei lĕ giăm hrei tuč leh. Yua hgĕt lĕ, ta lĕ giăm tlei tuč, ară anei, ƀu djŏ kơ ană ƀuôn sang ta ôh rŭng, wăt ană ƀuôn sang ñu rŭng mơh. Yua leh. Yua dah ih thâo leh, pơmôtô arăng mă bruă, pơmôtô ih čăm si drei ala. Ala mă ih čăm hĕ kŏ ñu nao kơ ñu prah čai yơh. Yua leh. Ñu sơtơ̆ pran ñu. Ñu dŏng čih tlưh yơh, đảng cộng sản Việt Nam anei. Tui anăn, kâo tlaih čŏn tơ ih ră ruê. Snăn jing ah. Jing msĕ si ih lač, msĕ si ala anăn ih. Akŏ ñu arăng čăm yơh. Čăm leh. Knŏng ku ñu dôk. Prah čai ku ñu jing ñu duah ai djiê, ñu tloh ai đê lač. Ñu tloh pran Jarai lač. Anăn jing ñu prah. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Ƀuh yơh, drei ƀuh đa si ngă tơ krah wah, ƀuôn Y-Krêč, ƀuôn Čư̆ Knia. Ƀuôn Čư̆ Knia. Ñu nao ruh hĕ ƀăng dŏ sang Y-Krêč ƀuh yơh. Tŭng ti gŭ, mâo dưi ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah, drei dôk mĭn ƀăng anăn djŏ mrâo anei ôh hŏ, sui leh mơh gơ̆ ngă. Ya ñu mâo ruh ôh phŭn tô. Ară anei ñu ruh, ih ƀuh yơh. Leh anăn si ngă drei ƀuh ti ƀuôn Êa Khĭt anei yơh. Digơ̆ ƀơ̆ng kăm ƀơ̆ng mnăm sĭt suôr. Gơ̆ hruê jing 15 gơ̆ ƀơ̆ng mnăm sĭt suôr. 14 ñu nao bi rŭng leh. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ñu lač dŏ klei đăo ti anei sĕ ih lač dŏ ară anei anăn wa ñu. Ti đăo ară anei anăn đăo kơ Phêrô ñu lač. Đăo đòi ly khai ñu lač. Đăo dŏ msĕ si độc lập ñu lač ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh sĕ ih lač anăn yơh năng ai ñu. Ya ngă jing ñu dơ̆ng tloh ai yơh năng ai ñu. Yơh yơh wa ñu. Snăn kơ jih jang klei anăn drei ƀuh ênguôt snăk kơ klei knŭk kna klin tŭk tŭ juă, tŭk ngă jhat ƀai kơ klei msĕ si anak Đêga čiăng drei đăo Aê Diê anei. Sa, tal dua drei ƀuh djăp anôk ala msĕ si lăn ala drei ƀuh yơh. Msĕ si ti ƀuôn Mrông A ñu nao mă lăn anei ƀuh yơh. Jing ñu mplư hŏng nư klei ñu. Ñu mă leh lăn ti tač. Leh anăn ñu lŏ dơ̆ng mă lăn dơ̆ng sang leh gơ̆ lač. Ƀuh gơ̆ čŏk hia yơh gơ̆ lač ih pă brei kâo ih lui knŏng sang anei. Vườn sang kâo ih mă tŭ mơh anăn gơ̆ lač anei. Ênguôt snăk jih jang klei anăn. Anak Đêga čiăng drei ƀuh êlâo leh mơh tŭ anăn. Klei mmuñ. Hlăm drei thâo klei mmuñ. Êmô kbao pưk sang đang phê jih ba Yuăn. Đưm dih ka ƀuh sa čô Yuăn ôh ti Dak Lak. Mmuñ êlâo leh. Ti dap ngư čiăng ta ƀuh yơh. Sa dua tlâo kơ gŭ wĕ drei đeh dăm mrâo ƀuh yơh. Kâo hmư̆ ayŏng kâo mmuñ. Jing ñu ngă khăn yang ƀuôn. Leh anăn ñu lač êmô kbao pưk sang đang phê jih ba Yuăn. Ñu nao anei mơh, ñu kơ ƀăk hĕ tơ ao ti mra mơh ñu nao ča ñu mmuñ jăk mơh mơh. Anăn jih jang klei mmuñ anăn kâo dôk dlăng. Djŏ kơ hruê anei. Msĕ si dŏ tiên tri dŏ Êsai. Êsai. Dŏ lač anăn, ih ƀuh yơh. Tiên tri Êsai, tiên tri dŏ lu phung tiên tri anăn. Djŏ êdi. Anăn jih jang klei anăn. Msĕ si mrâo anei kâo ƀuh dŏ ñu pia hlăm dŏ kênh dŏ Facebook gơ̆ mơĭt hriê kơ ih ti anei dŏ. Lu hrăm ih nao wa ñu. Si ngă dŏ anăn, kâo čiăng ih mâo ih ƀuh. Msĕ snăn anei gơ̆. Si ngă anôk anăn. Yua anăn anei ta ƀuh ară anei anih lăn čar Việt Nam ti anei anak ƀuôn sang bĭt nao bang ôh. Yua kơ lĕ ñu bĭt nao bang lĕ. Yua dah tlei hdĭp lăn čar Việt Nam đưm đă ară hlâo dih kyâo ptâo. Ih tui pla boh troh anei dih. Hơnei lăn ala ih bi ti thâo pla. Ih thâo si mnia ti Yuăn dih. Ih mâo tlei hdĭp. Yua anăn anak plei pla ta ară anei ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆ đuĕ tui hơnei lĕ đa dua čar dih, dua čar anei, đa pui ƀơ̆ng Bình Dương, đa Đồng Nai, tăp năng sang tŭ pô kăn mâo leh ară anei. Ih ƀuh yơh. Yua anei mĭt wa, kâo mei ruă ruê anei lĕ. Mei kiăng ti ih ƀuh klă, leh thâo pơñen, ară anei ih tui hdĭp. Ih thâo dua čar Prăng, dua čar Mi, dua dih dua anei. Srei tơi dŏng bi ih mâo tlei dua dơ̆ng tah. Yua kơ lĕ. Bi pang prăk. Tơkai ih rơbiăt arăng wê mơh. Jơlan ih rôk arăng găn mơh. Ană biă ih rơbŏng mơh. Ti lăn ih nao. Yua anăn yơh, ară anei. Tơdah anak ƀuôn sang ta ƀu thâo pơhiăp, ƀu thâo pơkdơ̆ng. Ară anei ƀu djŏ Mi, ƀu djŏ Prăng, ƀu djŏ ayŏng Thái, mĭt wa ayŏng adei ta pơ Thái Lan ôh pơtlaih ti ih. Ih pô pơtlaih ih pô. Si ngă ih pơtlaih ih pô lĕ. Ih khŏm sŏng hiăp. Ih sŏng nao pơrŭng. Ih sŏng nao ƀơi anăp quốc hội. Ih sŏng nao pơdah hră. Tlei anăn tlei dưi ih ayŏng adei. Mei dôk pơ anei mei tlaih leh, mâo pô leh ngă sat kơ mei. Săm mei ară anei mei ngă, mei dôk ngă anei ngă hlŭn hlŭng tian mei pô. Prăk mah pô kiăng tla sang anei, kiăng ƀơ̆ng huă kjăp anei mông ƀĕ mei. Knŏng phŏng đĭ tlei sat, tlei Yuăn ngă sat. Săm ƀing knŭk kna Yuăn ñu kiăng ngă sat mơ̆ ñu dleh mơh. Yua kơ lĕ, mơi kbiă prŏng ñu leh. Tơpul mnŭ ƀuôn hŏng mnŭ mơ̆ng lĕ mnŭ dlê ñu dê. Yua anăn ƀing ih ară anei mnŭ ƀuôn mĭt wa. Ƀing ih tui pơ sa mta kơ tŭ. Mơi lĕ mnŭ dlê tui hlue mơi kiăng ur. Tui hlue mơi kiăng tluh ƀơ̆ng. Anăn yơh mơi mâo lĕ tui anăn. Anăn mĭt wa. Anăn msĕ snăn ƀuh yơh wa ñu. Bi tơ kơ dê lĕ, jing mnŭ ƀuôn anei nè. Mnŭ ƀuôn ñu. Mnŭ ƀuôn lĕ ñu ƀu pông ñu dôk. Pông. Ƀuh yơh. Tui hlue lă arăng čiăng ƀơ̆ng, arăng mă yơh. Snăn digơ̆ mâo klei dưi ôh drei ƀuh anei yơh. Bi drei dôk mơ̆ng mnŭ dlê, mnŭ dlê mơ̆ ñu pia, ñu mdê êa găn lĕ, mdê kƀĭn êa lĕ, mdê boh čar anei yơh. Yơh, yơh. Thậm chí drei mâo msĕ si, đa drei lač anăn, đa ayŏng, đa adei mĭt wa ñu čiăng hmư̆ ôh. Drei mâo mnuih bảo vệ ƀiă jing ƀuh yơh. Anăn yơh. Snăn jih klei anăn. Snăn ya ngă, yuôm jih jang lĕ drei ƀuh, msĕ si digơ̆ ăt yuôm mơh hŏ. Ka yuôm ôh mơh. Drei anei yơh ƀuh yuôm êdi si kâo pia yuôm. Knŭk kna klin čiăng mă ba wĭt, čiăng bi mdjiê anei yơh. Mplư. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang dŏ ñu ngă. Drei ƀuh ñu hriê pơ anei anei yơh. Đa ñu brei dŏ anei, đa brei dŏ anăn, đa djuê ana drei mčhŏng lŏ mă ôh. Msĕ si braih mdih ƀuh yơh. Hlei braih anei, braih mơ̆ng čar Mi, braih pô anei, braih pô anăn ngơk dôk yơh. Si ngă, drei mdih thâo ôh jing hlăm braih anăn. Sa, dua lĕ, ya dŏ ñu ngă jing ñu arăng đing cộng sản ñu brei braih. Ih ƀuh yơh. Tức găp djuê drei djuê ana drei đing kơ drei jing sa ai hŏng cộng sản yơh, blŏ drei mă braih cộng sản ƀuh yơh. Tơdah ñu brei prăk drei mă bruă cộng sản yơh, arăng brei prăk. Snăn jih jang klei anăn găp djuê pul lah. Hmei ăt răng mơh, hmei ăt huĭ mơh. Yua ya ngă, ñu pia mnŭ ƀuôn msĕ si wa ñu lĕ knuê. Ênưih ñu mă ƀơ̆ng aguah dưn tlam dưn. Ñu čiăng lŏ brei kơ ih, ñu čiăng lŏ čiêm ôh. Bi mnŭ dlê anei ñu čiăng mă, ñu thâo mă ôh. Ñu čiăng mplư mnŭ dlê, ñu ƀač ƀưi leh djŏ ñu ču ƀơ̆ng, ñu čiăng snăn. Jih jang klei anăn drei ƀuh. Knŭk kna klin dôk bi rai, knŭk kna klin dôk ngă jhat ƀai. Snăn ênguôt snăk. Msĕ si mrâo anei drei ƀuh ti anôk dôk hưn dah, msĕ si dôk hưn kơ klei arăng mă lăn anei ti Gia Lai. Ênguôt snăk găp djuê pul lah. Snăn, ñu dôk bi rai, ñu dôk ngă. Ƀiădah ñu lač mtuôm mă lăn, mtuôm mă ala, mtuôm kăm khă đăo Aê Diê, mtuôm djăp dŏ dô, mtuôm ôh ñu lač. Kăn tuôm mă krư̆ đăl knŏng dŏ phung bi čĭk bi čăm gơ̆ hình sự gơ̆ ñu lač. Phá rối an ninh trật tự gơ̆ ñu lač. Phung anăn anei ƀuh yơh. Ñu pia dŏ si ñu pia phá hoại dŏ chính sách đoàn kết. Ƀiădah hlăm anăn ti anôk phá hoại. Digơ̆ čiăng kơ klei êngiê klei đăo. Jing ñu pia msĕ si nao ur kơ knŭk kna klin anei wa ñu. Čiăng ñu brei klei êngiê klei đăo anei. Čiăng ñu ba wĭt lăn ala êa djuh drei lăn dŭn knuê aê đưm drei anei. Čiăng ñu brei msĕ si hiu êbat. Ƀu lŏ ngă hră mơar ôh drei čiăng anei yơh. Ñu pia ñu về mặt nhân quyền, ƀuh yơh. Tôn trọng quyền con người. Người bản địa, ƀiădah si ngă, knŭk kna klin lĕ amâo djŏ ôh. Diih phung dŏ phá hoại chính sách đoàn kết ñu lĕ ƀuh yơh, gây chia rẽ ñu lĕ kinh thường. Snăn lah, jih jang klei anăn ênguôt snăk. Snăn wa ñu. Snăn kâo lŏ čiăng êmuh mơh ih jing dôk sa mta dơ̆ng. Jih jang klei anăn si ñu srăng jing tơdah knŭk kna klin ngă jhat nanao kơ drei hruê anei. Lăn drei jih leh, ala drei jih leh. Leh klei đăo drei amâo mâo klei êngiê, ti anôk ñu srăng lŏ nao dơ̆ng. Yuăn klin anei. Tơnăn bni ih wa ñu, tui ih hmư̆ leh mĭt wa, tui wa ñu tơña anăn lĕ, yua kâo pô. Rĭm hruê mmông mơh tui duah tui sem dlăng hŏng klei kih kal kơ bruă lăn čar anei. Yơh leh. Anăn anei ară anei ƀing Yuăn ñu mưč pơmă kơ ta. Ñu mưč kơ mơi dôk čar Thái Lan anei, mưč kơ ayŏng adei plei pla ta, dôk čar Mi dih. Samơ̆ tlei anei ñu lăng ñu knar. Ih thâo leh, mnŭ dlê, mnŭ ƀuôn, mnŭ dlê mă mâo nua. Yua anăn ñu ƀu huĭ ôh, ơi, kơ prăk hàng tỷ mtam ñu tŏ. Ñu sŏk plư kơ ană ƀuôn sang ta anei. Ƀing ƀuôn sang ta anei dôk ƀă lăn ala Việt Nam dih. Hruê mă bruă, sai huă ñăm ƀơ̆ng kăn mâo leh. Ih thâo mă hruê mă bruă nah tuh 80 lah. Hruê lah, tuh 80 nah ruh mia tôm ñu. 15 pô leh čruh. Pơ ih tĭng lăng hatuh 80 dơ̆ng hĭt hjăp êa ñum êa sang dih lĕ. Yua anăn ñu yap ta lĕ jing mnuih dlê, ta lĕ jing mnŭ dlê nua yuôm. Dah mnŭ ti ăt yuôm mơh mnŭ dlê. Yua anăn ară anei ñu mplư pih păng. Tui hăng jih tlưh, tui hăng ƀu djŏ tlưh yua kơ Mi, tlưh yua kơ Prăng ôh mĭt wa. Tui wa ñu tơña anei. Brâo kuah ni kâo pơdah mơh, ti ƀuh mơh. Ñu yap djăp anih djăp kwar rŭng răng yua ngân hàng thế giới. Ngân hàng Việt Nam hŏng anei lĕ ñu yua SCB, SCB anăn. Yua SCB anăn lĕ hiưm pă? SCB anăn lĕ, SCB anăn lĕ yua dah ñu mă prăk mơ̆ng ngân hàng Việt Nam anăn bi prăk ană ƀuôn sang anăn tuh ƀơi anăn yơh. Tuh ƀơi anăn yơh. Prăk anăn mơ̆ng ngân hàng pă ñu nao, ñu giao dịch prăk čar êngao, ñu mâo lei. Pơ ñu ară anei hiưm pă, knŭk kna Việt Nam hŏng anei soh tlei bhiăn vi phạm bộ luật nhân quyền về tôn giáo. Mơ̆ng anăn ñu arăng tách ñu ƀu kiăng ñu tŭ čum ñu mơ̆ng hội nghị ASEAN. Leh dơ̆ng mơ̆ng anăn ñu prăk ñu anăn yơh đóng băng. Knŏng măng. Leh dơ̆ng mơ̆ng ñu vi phạm lu quyền trẻ em lao động. Pơ Ả Rập Xê Út anăn. Siu Suôn anăn. Mă mơ̆ng anăn dah arăng čưh prăk ngân hàng anăn. Arăng đóng băng jih jing. Đóng băng pih. Yua anăn prăk pơ ană plei pla ñu kiăng brei prăk ană ƀuôn sang ta ñu pă prăk ñu mă. Ñu mă buộc ñu phao, ñu pă, ñu trốn nợ. Trốn. Ñu trốn nợ lĕ brâo hruê anei dơ̆ng mơh. Tơ đô, ñu đang đĭ, leh rŏ năm rŏ 5 mông anei. 4 mông. Pă anih Việt Nam dih anăn, hlei anăn rút prăk anăn, ñu brei an ninh kiăk anăn mă, tơ mơh. Tŭm tuh čoh anei. Ih ƀuh yơh. Kâo đăng leh anei. Sa ƀai yơh kơ ñu kơ dah. Tơ anăn. Yua anăn ană ƀuôn sang ƀu djŏ riêng kơ Sài Gòn anăn, truh Hà Nội, truh Việt, lăn čar tăp ngơ dah anei mơ̆ng anei anăp. Yuăn ñu pô. Pơtlưh ñu pô. Ta mâo liên quan ôh mĭt wa. Ƀing ih anăm rŭng răng ih kơ dlăng yơh. Yuăn ñu pô, pơtlưh ñu pô mơh, Yuăn pia lĕ gậy ông đập lưng ông mơh. Tơ anăn ñu tlưh anei, tơ kâo ƀuh anăn. Pih păng arăng tơ dlăng tơ anăn anei. Mi ƀu mâo blah ôh, Prăng kăn plưh lei. Jrê kăn ngă kơ ñu anăn. Ngă ñu pô djiê ñu pô mơh. Tơ anăn wa ñu. Yơh leh. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh ih, msĕ lač nguyên nhân dơ̆ng mơ̆ng Ả Rập Xê Út tơ ñu ih. Nguyên nhân. Ñu pia ñu vi phạm quyền trẻ em ñu. Quyền trẻ em. Ñu mă dŏ mnuih dưới tuổi vị thành niên ih. Sinh năm 2003 ñu ngă 96. Leh ñu đào jih hồ sơ dŏ msĕ passport hộ chiếu kơ anei, ñu brei kơ anăn mă bruă. Leh mă bruă không may mơh, jing anôk dưm gơ̆ anăn msĕ si ñu sắp xếp sắp đặt leh jing. Čăm hĕ gơ̆ djiê hĕ Siu Suôn gơ̆ ƀuh yơh. Leh djiê ñu đăo leh, ñu pia Yuăn leh msĕ djiê mnŭ djiê ŭn yơh gơ̆. Anak Đêga čiăng drei, mâo mâo pô tui dlăng. Ñu mâo thâo ôh kam sa tui dlăng leh ƀuh yơh. Snăn dưm dŏ bằng cuốn áp, dŏ bằng cuốn băng video ghi âm jih leh. Leh anăn rơpa vấn đề anăn tơ quốc tế, snăn knŭk kna Việt Nam êdah yơh. Mrô sa tuổi dưới vị thành niên, msĕ Siu Suôn mă bruă anei. Jing lĕ ka truh thŭn ôh, snăn jing arăng yap kđeh. Tal dua jing čăm djiê. Ƀuh yơh. Anăn jing tuổi dưới vị thành niên. Leh tal dua anăn djiê mnuih. Jih jang klei ngă anăn jing Việt Nam bi mdjiê mnuih. Leh Việt Nam arăng yap ñu lĕ sĭt tuổi dưới vị thành niên mă bruă lĕ, snăn arăng yap ñu čhĭ mnuih. Tội buôn người, snăn, buôn bán trẻ em. Tội buôn người. Buôn người ñu plei mơh, buôn bán trẻ em ñu tội nặng nhất. Jing ñu hđeh anei, hđeh anei, djŏ leh. Anăn jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ñu arăng đăl jih prăk mah ñu. Arăng đóng băng jih, arăng tuyên bố yơh, ih amâo lŏ dưi blei mnia čar anei čar dih ôh. Ngân hàng thế giới ăt mkŭp mơh ih. Snăn dơ̆ng mơ̆ng anăn drei ƀuh yơh, jing msĕ si electronic ih. Công ty dŏ rút prăk dŏ, ngân hàng BCS anei. SBC. SBC, Sacombank dah Việt Tân. Ƀiădah ñu mlai Sacombank. SCB. Anăn, drei ƀuh yơh, chao đảo yơh. Leh anăn si ngă ƀuôn sang gơ̆ thâo, prăk gơ̆ luč jing, ƀiădah gơ̆ nao rút anăn lŏ dưm dŏ an ninh dơ̆ng, lŏ čăm lŏ biêng gơ̆ dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anăn, msĕ snăn. Jih jang klei anăn. Rŭng mơai leh, djŏ leh, dơ̆ng mơ̆ng êlâo leh rŭng, ƀiădah gai dah. Jih jang klei anăn, snăn drei kăp dlăng. Msĕ si wa ñu lač, lấy gậy ông đập lưng ông. Con thỏ với củ cà rốt, snăn tuč. Snăn, klei dưi drei kăp dlăng, hŏng lă drei kăp nik pul. Msĕ snăn. Snăn.